Helo, Helen dwi swyddog prosiect hefo TPAS Cymru. Llawer iawn ohonom yn y Maes Tai yn siarad Cymraeg, boed yn denantiaid neu'n swyddogion, ond efallai fod rhai ohonoch chi sydd yn gwylio ddim yn teimlo'n hyderus i ddefnyddio'r Gymraeg ar hyn o bryd. Ac wedyn dwi isio i chi wneud hynny, deud y gwir, ac os nad ydych yn teimlo'n ddigon hyderus, o'n i'n meddwl efallai fysa'n syniad i ni mynd trwy rei o'r termau cyffredin sy'n cael ei defnyddio yn y Maes Tai. Mae tenant participation yn cael ei cyfieithu i Cyfranogiad Tenantiaid. Weithiau mae'r term tenant engagement yn cael ei defnyddio, a'r term Gymraeg am tenant engagement yw Ymgysylltiad Tenantiaid. Hynny yw bod chi'n ymgysylltu a'ch tenantiaid. Gair arall dyn ni'n defnyddio'n aml iawn yn TPAS Cymru ydy'r gair outcomes. A'r gair Cymraeg am outcomes yw deilliannau. Hynny yw yr hyn sydd wedi newid o ganlyniad i weithgareddau tenantiaid. A mae'r tîm Rheoleiddio gyda llaw, regulatory team, yn awyddus iawn i weld y deilliannau. Hynny yw beth sydd wedi newid o ganlyniad i Gyfranogiad Tenantiaid. Maen nhw hefyd yn canolbwyntio ar werth am arian, sef value for money. Ac wrth sôn am y tîm Rheoleiddio, mae'r term regulatory assessment yn cyfieithu'r Gymraeg fel Asesiad rheoleiddiol. Gobeithio fod hyn wedi bod o ddefnydd i chi. Mae croeso i chi rhannu hwn ar sianeli cyfryngau cymdeithasol a'i ychwanegu ar eich gwefan neu wefannau eich grwpiau. Tybed fysach chi'n rhoi wybod i ni os fysach chi'n hoffi gweld rhagor o fideos fel hyn. Da ni isio gwella defnydd pawb o'r Gymraeg a gwella hyder pobl wrth defnyddio'r Gymraeg yn y Maes Tai.